Jadi kalau syuting kali ini kita pakai stagen. Kemben ya. Nah, habis lahiran biar kemlorot. Lagi reading naskah guys. Tadi mau Padewan lagi mau Palestina. Hilang. Ini situasinya beda, Jess. Siapa? Ini. Pakai apa? Din? Pakai apa? Yang Bluetooth. Bluetooth. Lilin. Bluetooth. Situasinya beda, Bre. Beda. Ya, Bre. Sini aja kenapa? Dompet lagi si copet, Bang. Hah? Dicopet sama siapa, Bre? Sama si copet. Terus gimana larinya? No, bang, no, kesana, no, pakai jaket hitam, no. Eng, kita kejar, Eng. Ayo, Bang. Mancing. Dia lagi mana? Apa yang utangnya Cicing? Temen gua itu ada foto si Nacing. Bukan, bang. Gitu ya. Ini udah jelas-jelas dompet si Nacing ada di tangan lu. Lu mendingan kita gebukin aja nih, Bang, copet. Bener, Eng. Lagi pula hukum di Tangerang kalau copet sampai ketangkep, kita tangkep. Kita kasih apa, Bang? Pokoknya kalau ketangkep kudu kita tangkep. Ya nggak? Gitu. Itu lu copet tuh. Tentang fotonya, Bang. Si Nacing nih. Bener, Bang. Ini pasti copetnya. Buktinya nih foto gua nih, foto teman gua nih. Mukanya dia mah dapat. Iya, dapat. Dengan motor ngeliatin dia mau nggak mungkin. Bang, kita bawa aja nih, Bang. Iya pasti itu, Bang. Hukum di Tangerang kalau Udah. siapa punya. Udah. Ini. Tahunya apa, Bang? Oke, ya. And action. Lebih baik kamu nyerahin diri aja. Dompetnya mana? Enak aja lu. Gua nggak mau. Ayo. Langsung banting. Langsung banting aja. Saya kesini langsung pegang tangan, langsung banting gitu ya. Iya, kan saya sampai. Oke, jawab ya. Ya, dialog ya. Jangan senyum ya. Oke, and action. Lebih baik kamu nyerahin diri aja. Mana dompetnya? Enak aja lu. Gua nggak mau. Ampun, ampun. Ampun, Pak. Saya nyerah, Pak. Ampun, saya nyerah, Pak. Ayo ikut saya. Iya, Pak. Iya, Pak. Aduh. Ya, ya, ya. Ampun, Pak. Ayo, ampun, Pak. Ampun, Pak. Kayaknya, Pak. Iya, Pak, saya nyerah, Pak. Udah, ikut saya. Ampun, Ayo.